Noviembre 2, este día, el All Souls Day, visible pa siempre el grande número de mga vivientes ta endereza na mga cementerio. Na visita del news team en antes aga aquí na cementerio de Baliwasan, ocupaw el mga parientes anda sindi candela, iliba mga flores na nicho del di ila mga depunto parientes. El familia de Lorena desde na barrio de Mampang, ya escogí este día endereza na cementerio, siendo este ya el tradición del su familia. Cada fecha dos según sila ta anda visita na cementerio, a ver anda sindi candela, y ofrece rezo con mga depunto. Kasi habit namin talaga sa November 2. Kasi November 1, November 2, same naman yung kwan, yung ano ba, occasion. Tapos, sa Mampang kami nakatira dito, kami nag kuha ng mga candle kasi yung mama ko andito man, pati papa ko, pati apo. Semejantes con otro, ese día lang también enderezan al cementerio, si Teresita desde Nabaliwasan Tabuk. Ese día lang también sila yamanda pinta con el nicho del Diila parientes. A según con Teresita, mal tiempo según ayer tarde, por eso ese día lang sila ya preferí andar al cementerio. Kasi ayer sa ayer era kami anda tarde na ulan man ay may kami an, or sige anda, so ara lang kami yaben ni kay hindi mayan ulan na yape para man kami anda ma flores kandela para kinoy so ara kami yaben ni aki fecha 2. Na maga cementerio ese día, ya continúa implementa un afretado seguridad onde estricto el inspección na entrada pa lang del maga cementerio. On standby también maga medical team, en tal caso tiene quien accidenta, enseguida se puede responder el grupo. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.